Tuaj mus de txiv qaub, plam dawb tawg tau qhov sib zim xwb. Tuaj de txiv lws zoov na. Plam dawb tawg qhov sib zim xwb. Txog teb chaws tiag tiag li lawm. Nta paug xwb, qhov sib kawg. Tuaj mus de txiv lws zoov. Tej no tsis paub tias xyov yog nyob rau qhov twg, nyob rau koog hav zoov tim no lauj. Pliag li de rau nej saib seb zoo li cas. Li ntawd na, mam li txog tim tsob txiv mam tso rau nej saib. Ua niam nkauj Zag Paj na, tuaj yos lwg haus puas muaj hwj huaj li. Niam nkauj Zag Paj lawm na, no mas txus muaj lwg kawg na. Ua niam nkauj Zag Paj lawm, tuaj yos lwg haus seb puas muaj hwj huaj txuj ci no na. Dag li na, tuaj txog tsob txiv no na, nyob rau qhov twg. Ncw tiag tiag na, ncw tiag tiag. Tsob no tej zaum ntshe tsis qab na. Tsob no tej zaum tsis qab. Tsob no ces tshuav muaj plaub tsib lub plaub tsib lub nyob rau saud xwb. Ces mus saib seb puas muaj na. Tshuav plaub tsib lub plaub tsib lub saud. Tej zaum mam nce puas laib. Ncw tiag tiag los pem no. Qhov hav zoov no ces zoo li no. Tshwm lub no noj puas qab na? Cov no tsis qab. Pem saud tshuav lub puav lub puav saud xwb. Hav zoov mas ntsuab loj tiag tiag li. Noog quaj zawm. Kuv mam li los nce. Thaij no mam li los nce. Xeev muaj nas muaj noog kawg tej hav zoov no. Li ntawd na, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm qhov chaw tshiab. Li ntawd xwb os.